See on olnud pikk aeg ja väga emotsionaalne aeg ja samal ajal on see läinud ülikiiresti see aeg. See on olnud minu jaoks väga töine aeg ja hästi palju imesid ja positiivseid üllatusi ja väga palju toredaid inimesi sisaldav aeg. Jah, et see on olnud ka hästi kiire kasvuaeg, et Kaia kool alustas 9 aastat tagasi ühes väikses Nõmme korteris 5 lapsega ja 5 olid koduõppel. Ja täna on meil siis 160 last ja noort siin Kadriorus ja koduõppel veel üle Eesti, nii et üle 200 õpilase, et see on olnud siin hästi kiire kasv ja kõigi oma võlude ja valudega. Kaia kool on kool, kus nii nagu Kaia hariduses üldse hoolitsetakse inimese ja maa eest. Ja, et Kaia koolis ma näen nii siin töötades kui ka natukene kõrvalt vaadates, et tõesti, et see laps, konkreetne õpilane, konkreetne inimene, laps või noor, et on siis keskmes. Ja et tema arengu eest püütakse võimalikult palju hoolt kanda või seda arengut toetada. Kaia kooli laps on terve, tugev ja tark. ja ma arvan, et ta on hakkaja, ettevõtlik, ennast usaldav. Ja mis põhiline, et kui ta mõnikord ära väsib või kohe kõigega hakkama ei saa, siis ta teab, et ta võib ikkagi enda peale loota. Ronib sealt väsimuse august välja, aga otsast peale ja saab ikkagi hakkama. Jah, ma loodan ka ja usun, et Kaia kooli laps ikkagi on endaga päris heas ühenduses ja sealt tegelikult kõik algab. Et loomulikult meil on kõigil erinevaid päevi, ei ole alati naeratus suul ja on üks tuju ja teine tuju. Aga et kui selle taustal on ikkagi see, et ma saan aru, kes ma olen ja saan ise endale toetada, et siis on juba väga hästi. On tulnud juurde üks kool, kelle õppesuunad on loodusõppe ja pärimuskultuur. Et me peame seda endiselt väga oluliseks, et see oleks ühes koolis. Ja on tulnud juurde üks kool, kes toetab koduõpet ja on tulnud juurde üks kool, kus tõesti vaadatakse ja pööratakse tähelepanu sellele, et iga laps oleks niimoodi vastu võetud just sellisena, nagu ta on. Jah, ja mitte ainult Eesti haridusmaastikul ei ole muutunud midagi seoses Kaia kooli tulekuga, vaid kogu maailma haridusmaastikul. Sellepärast, et Kaia kool, see, kus me praegu siin oleme, ehk Kadriorus, Tallinnas, Eestis, ja ka teistes Eesti kohtades, et see ongi päriselt esimene Kaia kool maailmas, et selliseid teisi ei ole ja et meie käest küsitakse, et kuidas teha Kaia kooli, et oleme pioneerid. Kuna mina olen Kaia koolis olnud ka tööl 9 aastat selle esimesest hetkest peale, siis on see olnud minu töökoht. Nii et ma olen siia pannud väga palju tööd ja saanud väga palju tagasi erinevate inimeste ja rõõmude ja hästi suure isikliku arengu näol. Jah, et mina olen niimoodi iganädalaselt vähemalt siin viimased 3 aastat tegutsenud klassiõpetajana, bioloogiaõpetajana ja enne seda lihtsalt olles üks asutajatest, keda Marit kutsus. Ja ma võin öelda seda, et ilma Kaia koolita oleks elu kindlasti sisaldanud vähem seiklusi ja vähem emotsioone. Ma soovin endiselt sellised mõnusalt, kindlalt, rahulikult edasi kulgemist ja siis ma soovin kindlasti Kaia koolile ühte sellist oma mõnusat, kindlat koolimaja ja mitte ainult maja, vaid kooliküla. Kohta, kus on sportimisvõimalused, aed, söökla, külaliskorterid, klassiruumid koos kõikide käsitöökambritega ja see koht asub veel ka lisaks suure pargi või metsaserva. Nii et see on see meie sünnipäevakink, mille me varsti vastu võtame. Jah, et minu jaoks on ka see Mariti
visioon ääretult oluline, et kui Kaia kool on esimene maailmas ja esimene Eestis ja nii edasi, et siis oleks väga oluline, et Kaia koolil just oleks selline küla, nii nagu või selline koht, nagu me unistame, et siis saaks tekkida ka teisi selliseid kohti, et kas need on teised koolid või on need Kaia koolid, polegi nii tähtis, aga et Kaia koolil on vaja oma kohta.